1900 шықәсаз ҳажәлар амҳаџьырра ҳәа ҳзышьҭоу арыцҳара ду рхыргеит. Уи иахҟьаны атәым тәылахь иагаз рхыԥхьаӡара маҷҩымызт. Аха атәым дгьыл аҿгьы, атәым жәҩан аҵаҟагьы ирылиаауан аҵеицәа, зыжәлар рхақәиҭра иазықәԥоз. Убарҭ дыруаӡәкын уаха ҳдырраҭара зызку Феҭгьери Ашәанба. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа. Дсасны даҳҭоуп Ҳаири Қәҭарба. Ҳаири, бзиала шәаабеит. Иара жәбеит. Ҳалацәажәарц сҭахын 1900 шықәса анҵәамҭа азыҳәан аԥсуа жәлар амҳаџьырра ду ҳәа ҳзышьҭоу аан иҟалаз арыцҳара, анаҩс уи иахҟьаны Феҭгьери иаб Аҭкәыгә Ҭырқәтәылаҟа дышнанагаз. Аҭҵаарадырраҟны убас иаҳдыруеит ҳара, Феҭгьери иаб Аҭкәыгә Муса Гәдоуҭа Вендрыԥшь ақыҭа аҟынтәи ихәҷаны ицаз аӡә иоуп. Ҭырқәтәыла иахьнеиз аԥсуаа адыгаа ирацәаны иахьынхоз Адаԥазары Саԥанџьа араион аҟны инхо иалагеит ҭаацәала. Феҭгьери иара 1890 шықәса рзы диит. Иара иаамышьҭахьгьы иашьа Аҳмеҭ Феҭгьери диит. Меҳмеҭ Феҭгьери 6 шықәса ҟараны ихыҵуаз иаб иԥсҭазаара далҵит. Нас иан лхәыҷқәа рҩыџьагьы лыдкыланы лашьа иахь, Истамбул инхоз лашьа иахь деисит. Берсис Ҳабиб Беи ихьӡын лашьа, убри иахь Истамбул деисит лара. Нас уи ашьҭахь еиҩшьцәакгьы Истамбул Бешикташ араион аҟны иааӡеит. Убра Бешикташ иазкны акы-ҩба ажәа сҳәаргьы сҭахуп. Бешикташ, сара игәасҭаз аҟарала аҭоурых аҟны, 400 шықәса, 405 шықәса ҵуеит аԥсуаа нхарҭас ирыман ҳәоуп аҭоурых ишаҳәауа. Евлиа Челебигьы уи Бешикташ араион амшын агаҿа Ҭоԥҳана Ҳаџьара ыҟоуп. Убраантәи аԥсуаа Аԥсны ихынҳәны абра еибаны дрылацәажәоит. Уи адагьы 1900 шықәсақәа рыҟны Кавказ иаар зҭахыз аныҟәаҩцәа убра Ҭоԥҳана аԥсуа каптанқәа ирымаз аӷбақәа рыла Кавказ ишааз аӡбахә рҳәоит. Уи ашьҭахьгьы, ҳахәҷара ашьҭахьгьы убри гәоуҭоит, Истамбул аԥсуаа, Кавказуаа иаҳа ирацәаны иахьынхоз араионуп Бешикташ. Иара аҳҭнгьы, Долмабаҳча зырҳәоз асулҭан дахьынхоз аҳҭнгьы убра иҟоуп. Издыруа аҟарала, нас, Меҳмеҭ Феҭгьери ианшьа Ҳабиб Беигьы убра дынхон. Убра иааӡеит ҳәа убасоуп ишыздыруа. Иаҳдыруеит, Феҭгьери дшыхәыҷыз агәырҵҟәыл бзиа иман, иакымкәа-ҩбамкәа ашколқәагьы дрылгеит. Убри маҷк ҳалацәажәарц сҭахын. Феҭгьери изакәны аҭҵааҩцәа ирыҩуа, уи аганахьала ҩбаны иҩшангьы иҟоуп. Џьоукы уи аклассика аҵара асистема игәамԥхаӡакәа ашкол дҭыҵны иара ихы иааӡеит ҳәа изҳәогьы рацәоуп. Егьи аганахьалагьы, уара ишуҳәо еиԥш, ашколқәа рҟны даара ибзианы инаигӡеит зҳәогьы дыҟоуп, аха зегь акоуп, ибзианы иааӡаз дыҷкәыноуп иара. Уи адагьы аспорт аганахьагьы даара интерес иман, иаргьы иашьагьы. Нас дахьааӡаз аҳаблаҟны иҩызцәеи иареи еизаны ампыл иасуа иалагеит. Уа игәаҭатәу даҽакы ыҟоуп. Убарҭ ампыл ианасуаз аамҭазы Ҭырқәтәыла амсылман милаҭқәа, амсылман жәларқәа ампыл расра даара иуадаҩын. Ируӡомызт. Изуадаҩызгьы убас мифк ыҟан, хәыцрак рыман. Раԥхьа ампыл иасыз афираунцәа роуп, афираунцәа аԥеиамбарцәа рыхқәа хырҵәан, убри ампылс иҟаҵаны иаласын ҳәа, убас ажәлар ирылаҵәаны иҟан. Убри азы ампыл асра игәнаҳараны иԥхьаӡан. Истамбул убри аамҭазы ампыл иасуаз агәыԥқәа ыҟан, аха Убарҭ реиҳаҩык Еуропантәи иааз ракәын, ақьырсианцәа ракәын, амсылманцәа ампыл иасӡомызт. Раԥхьаӡа ампыл асра иалагазгьы Меҳмед Феҭгьареи иареи иҩызцәеи роуп, иҩызцәагьы реиҳаҩыкгьы издыруа ҟарла Кавказуаа рхәыҷқәа ракәын, раԥхьа иргылан аԥсуаа убыхцәа. Убри шәаналацәажәо, иаҳдыруеит анаҩс иара афутбол клуб аиҿкаарагьы даара рџьабаа алоуп. Убригьы ҳалацәажәарц сҭахын. Нас уи афутбол клуб раԥхьа ишьақәдыргылазгьы Меҳмед Феҭгьареи, иашьа Аҳмед Феҭгьареи иҩызцәеи роуп. Иахьыҟаз, иахьааӡаз аҳаблаҟны еизаны ампыл иасуан. Нас убри, нас, џьара хыбрак аҵаҟа убри системала, системак ала иҟаҳҵап ҳәа иазхәыцын, убри аамҭазы убых даҟан убра, Береқьеҭыҟәа ижәланы, убри аубых иҩнаҟны аҭыԥ роун, убра раԥхьаӡа ишьақәдыргылеит ҳәа иаҳдыруеит, аҭоурых убас иануп. Аха усҟан абри ампыл асра, ишысҳәаз еиԥш, амсылманцәа рҵасқәа иахьырнымаалоз азы ампыл асра клубны акәӡам. Иаргьы иашьагьы иқәԥаҩын, уи адагьы иара абҩарҿыра аганахьала дырҵаҩын, арҵаҩрагьы иман. Убри азы Бешикташ абжьарҿыратә клуб ҳәа убас ишьақәдыргылеит. Иахьагьы ахьӡ убри ауп. Ҭырқәшәала иуҳәозар, Бешикташ жимнастик клуби иаанагогьы футбол акәӡам. Бешикташ абҩарҿыра, жимнастик, жимнасиум рымҳәо, убри аклуб ҳәа, абыржәгьы иахьӡ убри ауп. Аха нас ашьшьы-ашьшьыҳәа 1903 шықәса рзы ишьақәдыргылеит раԥхьа. Аха ахьӡ убас акәын. Афутбол иасуан, иаҳа маӡала иасуашәа иасуан, егьи аспортгьы иқәԥон, абҩарҿыра ҟарҵон зегь рыла иахьынӡарылшо ала. Нас ашьшьы-ашьшьыҳәа ажәлар иасҭо ианалага ашьҭахь, 1910 шықәса рзы афутбол клубнгьы ҳҟалеит рҳәан, убас амҩа иқәлеит. Иаҳдыруеит, 1914 шықәса азыҳәан актәи адунеизегьтәи аибашьра иалагеит. Убри аибашьра ианалага иара Фаҭгьеригьы далахәын, Иран, Иракгьы днанагахьан, дагьеибашьуан. Убригьы маҷк ҳалацәажәарц сҭахуп. Феҭгьери, нас, уи аибашьра аналага аамҭазы, адунеи аибашьра ду аналага аамҭазы дырҵаҩын иара, абҩарҿыра аганахьала дырҵаҩын ашколқәа рҟны. Ианшьа Исмаил Зиа Берсис депутатын, Измит ақалақь депутатс даҟан. Убри дицланы, раԥхьа Ирак дцаны деибашьит, сара ус издыруа. Иара дмеибашьызаргьы, уа даҟан, нас, аҳәаа аҟны даҟан, аибашьра аҟны. Деибашьызаргьы ҟалап, уиаҟара ицқьаны исыздырӡом ибиографиа аҟынтәи. Уа даҟан, ишуҳәаз еиԥш, еиуеиԥшым аганқәа рахь даҟан. Нас Истамбул аганахь дхынҳәыхт. Иаҳдыруеит, иара Меҳмед Феҭгьери иашьа Аҳмедгьы аспорт аҿы ихьӡ аанхеит. Убригьы маҷк ҳилацәажәарц сҭахын. Нас Аҳмед Феҭгьери Ашәанбагьы иҟаиҵаз маҷӡамызт, аха ԥыҭк иара иашьеиҳабы игага даҵахазшәа исзааиуеит. Иаргьы аҵара бзиа иман, амшын ар аҟны афицарны даҟан иара. Нас аспорт, раԥхьа абри аспорт аклуб аншьақәдыргыла, ақәԥара аганахьала иара дырҵаҩнгьы убрагьы даҟан. Аҳмед Феҭгьери иԥҳагьы, ԥҳак диман, издыруа аҟарла, дспортсменын. Ескрим зырҳәо аспорт аҟны Ҭырқәтәылатәи раԥхьатәи аҳәса спортсмен ҳәа ус далкааны дыҟоуп. Уи адагьы Ҭырқәтәылантәи раԥхьа Олимпиадахь ицаз аҳәса спортсмен ҽа раԥхьа дгылоуп ҳәа убас иаҳдыруеит. Суаҭ лыхьӡын лара. Уи адагьы иашьа иганахьала иҳәатәу даара ус дук ыҟоуп. Ҭырқәтәыла есышықәса маи 19 рзы аҿари аспорти аныҳәа ду мҩаԥыргоит. Ҭырқәтәыла иахьабалак ашколқәа зегь рыҟны имҩаԥыргоит. Убри аҿари аспорти аныҳәа раԥхьаӡа 1937 шықәса рзы иалагеит. Аха убри азы 1936 шықәса рзы Аҳмед Феҭгьери Мусҭафа Қьамал Аҭаҭырқә иахь арзаҳал иҩит. аҿар ирызкны, аспорт иазкны ныҳәак, ныҳәамшьак ыҟазар, аҿаргьы ргәы шьҭнахуеит, аҿар ибзиам, иҽеим аусқәа рҟынтәигьы, ишԥарҳәои, абзиарахь иеинагоит. Убри азы ныҳәамшьны убри алаҳхып. Убри амшгьы убас иалаҳхып. Иара Аҭаҭырқь, Мусҭафа Кьамал Аҭаҭырқь Ҭырқәтәыла ахақәиҭра аибашьразы раԥхьа Самсун адгьыл, Самсун дцеит Истамбулынтәи, адгьыл данықәгыла амшьны еилкаауп. Убри амшгьы, ахақәиҭра аибашьра алагарҭа амшгьы аҿари аспорти аныҳәамшьны иалаҳхны иҟалоит, иҳәан, арзаҳал иҩын, Мусҭафа Кьамал Аҭаҭырқьгьы идикылан, убри аахыс Ҭырқәтәыла абыржәы маи 19 рзы аҿари аспорти рныҳәа дуны иргәаладыршәон. Ҭырқәтәыла еиҳараӡакгьы абри ашықәс еиқәаҵәақәа зегь раҳа имҽыхьыз ҳәа иԥхьаӡоуп. 1918 инаркны 1923 шықәсанӡа абри ареспублика анышьақәдыргылоз асулҭан дыхҟьаны. Убри аганахьалагьы Фаҭқьери ажәлар, амилаҭ маҷқәа рзинқәа рыхьчара, еиҳараӡакгьы Кавказтә ахылҵшьҭрақәа, аԥсуаа, адыгаа, аубыхқәа зҳәаз еиԥш, рмилаҭтә зинқәа рыхьчара убригьы дазықәԥон, изныкымкәа, иҩынтәымкәа апарламент ахьгьы ашәҟәгьы дәықәиҵахьан, убригьы ҳалацәажәарц сҭахын. Убри аамҭа, аиашазы, Османуаа римпериа дуӡӡа еилабганы ианцоз аамҭа акәын. Адунеи адгьылқәа рганахьала иаҳа иҭбаау империақәа роуп акәын Османуаа империа, аха убри ашықәсқәа рыҟны еимпаны ицеит. Асулҭан иаҟаиҵалакгьы илымшаӡеит убри еибганы аныжьра. Нас ус ианыҟалалак, ессы иган. Амрагылара, амраҭашәара, аҩадала думҳәаӡакәан аибашьрақәа цуан. Иахьабалакгьы Османуаа римпериа иаҵахуан, адгьылқәа рыҽцон. Нас уи ажәлар рынхарагьы ианыԥшуан. Уи адагьы, империа еилабго ианца, империа аҩныҵҟатәигьы аҭырқәа националистцәагьы убри империа ахәыцшьа, ишԥарҳәои, иахҟьоит, аҭырқәа националист ҳәынҭқаррак шьақәҳаргылап ҳәа мҩак иқәлан. Османуаа рпарламент аҟны агәыԥ рыман дара. Убри аамҭақәа рзы нас аҭырқәа националист ҳәынҭқарра амҩа уанықәлалак, иҟанаҵои, амилаҭ маҷқәа ргәы дурыхьуеит. Урҭ иҟамкәан иухәыцуеит, урҭ рганахьала апроблемақәа цәырҵуеит. Кавказуаагьы, аиашазы, арантә ихәҷаны ианца, абри ҳазықәшәаз ауп, абри ҳара ҳразҟуп ҳәаны ргәы кажьны, зегь рыла рмилаҭ хдырра кажьны мҩак иқәымлаӡеит. Иахьынӡарылшоз ала, раԥхьа иргылан Истамбул ақалақь аҟны, ҳаҳҭныҟны инхоз, усҟан Османуаа раҳҭны қалақь Истамбул акәын, инхоз аԥсуаа, кавказуаа организациақәа шьақәдыргылеит. 1911 шықәса рзы Кавказ организациа дук, еидгылара организациа дук шьақәдыргылеит, реиҳаҩыкгьы Османуаа рыҩныҵҟа иҟаз Кавказ, шьҭрала Кавказуаа иреиуаз аԥашьақәа ракәын. Уи ашьҭахьгьы, убри ахьшьақәдыргылазгьы раԥхьа ԥахьан ишысҳәаз еиԥш, Бешикташ араион аҟноуп. Уи ашьҭахьгьы Бешикташ Черкес аҿырԥштәыгатә школ ахьӡны аԥсуа, адыга бызшәала аҵара дырҵоз ашкол шьақәдыргылеит. Убри ашкол иадҳәаланы адыга бызшәалагьы журналк ҭрыжьит убри аамҭазы. Нас изегьы џьара иҟан, убри араион аҟны иҟан, аусқәа убра ирыӡбуан. Феҭгьеригьы убри аорганизациақәа зегьы акала дрыдҳәалан. Џьара, ишԥарҳәои, рҵаҩыс дыҟан, џьара адгылаҩыс дыҟан, џьара хәыцҩыс, интеллигенс ганахьала дыҟан. Илшоз зегь рыла иҟаиҵеит, аха убарҭ изегьы раасҭа иаҳа ихаракны иԥхьаӡо Ҭырқәтәыла ахақәиҭра аибашьра ианалга ашьҭахь, аҭырқәа ҳәынҭқарра шьақәдыргылар рҭахымзи, национал ҳәынҭқарра, убри иахырҟьаны, убри иаҿагыланы ирыԥхьаӡоз зегьы ргәаныла акы дақәдыршәеит. иаҳҳәап, аԥашьақәа ыҟан, ма иҭаркит, ма Ҭырқәтәыла изнымхо иҟарҵеит. Убас мҩакгьы иалырхит абри амраҭашәара Ҭырқәтәыла инхоз адыгаа, адыга жәлагьы, еибашьра аамҭазы асулҭан идгылеит ҳәа иазхәыцны, мамзар убри ргәаныла ҽырԥшьдыгас иҟаҵаны, убра иахьынхо ақыҭақәа рҟынтә иахырҿаны, амрагылара Ҭырқәтәыла ирышьҭуа иалагеит. Уахь изырышьҭуаз, уа ирԥырхагамхарц. Маҷ-маҷны иалаԥсан ассимилиациа рзыруразы. Амрагылара Ҭырқәтәыла аганахь ақәырдцәа ыҟан, мамзаргьы егьырҭ аҭырқәа абнарҭқәа ыҟан. Ирыладҳарӡуеит ҳәа, хаз-хазы қыҭақәа, қыҭак шьҭыхны џьара ирышьҭуеит, қыҭак убас ирыладырӡразы, ассимилиациа апроект азы убас иазхәыцын иалагеит. Ақыҭак аҟарагьы ирышьҭхьан. Убри аамҭазы Меҳмеҭ Феҭгьареи шәҟәык иҩит. Шәҟәын иара ииҩыз. Аха иахьӡын убри, абри ачерқьесцәа рпроблема азаконқәа рыҩныҵҟа, аԥҟаррақәа рыҩныҵҟа иӡбатәуп ахьӡын. Убри иазку арзаҳал ҳәа иахьӡын. Аха уи шәҟәын. Убри ашәҟәы иҩит раԥхьа. Нас аҩбатәигьы иҩит, уи алагьы днымгылаӡеит, аҩбатәигьы иҩит, аҩбатәи ашәҟәгьы шәҟәны иҩит, аха арзаҳал еиԥш убри ашәҟәы апарламент ахь ишьҭит, аиҳабырахь ишьҭит, адепутатцәа ириҭеит, аинтеллигенциа, ашәҟәыҩҩцәа ириҭеит, иалыздраауа иахьынӡаилшоз зехьынџьара ишьҭит. Убрагьы иркьаҿны иаҳҳәозар, убри иҳәеит: шәызқәу амҩа иашаӡам. Адыгаа аҳәынҭқарра иаҿагылан егьҟарымҵаӡеит. Аха, иаҳҳәап, ус акәзаргьы, русӡбашьа абри амҩа акәӡам. Арҭ ианшәыргәалак, даргьы ирԥырхагоуп, шәаргьы ишәԥырхагоуп, егьырҭ амилаҭқәагьы ирԥырхагоуп. Убри азы иахьаҟоу, рпроблема иахьаҟоу иӡбатәуп ҳәа арзаҳал иҩит. Нас иҩит, аха аҳәынҭқарра убри гәыла ирыдрыбгалаӡеит. Рыгәгьы иахьит, аиашаз, абас дшырҵны иҟаиҵаз, иигәаӷьызгьы маҷӡам. Иигәаӷьызгьы маҷӡам, убри иахырҟьаны дҭаркыр ҟалуан. Убри аамҭазы, убас аамҭан, уазхәыц, уажәы ахақәиҭра аибашьра ианалга ашьҭахь, асудқәа шьақәдыргылеит ирласӡаны. Ахақәиҭра асуд ахьӡҵаны, 15 000 ауаа кнарҳаит. Абри азы абри ихаран рҳәеит, абри азы абри ихаран рҳәеит, иаргьы убри аамҭазоуп абри арзаҳал ианыҩы. Убри иахырҟьаны ацәгьара изырур, мыцхәы ацәгьара изырургьы ҟалон, аха аиашаз убри изырмуӡеит, аха дыԥсаанӡак ашәҟәы имҩуа, арзаҳал имҩуа, ашәҟәыҩра изин имырхит дыԥсаанӡак. Нас уи ашьҭахьгьы иҩит иара, аха изҭымыжьӡеит. Ишәҟәқәа ыҟоуп, иҭижьыз ашәҟәқәа ыҟоуп, аха убри ашьҭахь иҩны иҭыжьны иҟам ишәҟәқәагьы ыҟоуп. Нас ижәлар ҩашьан аҵаҩра далагеит Ашанба ҳәа уигьы. Нас уигьы даара интересуп. Ҭырқәтәыла аҩра изин имаӡамызт, аха абри Совет амчқәа аидгылара иаҿагылан иқәԥоз организациақәа ыҟан. Абри Варшава ақалақь аҟынгьы Кавказ ирызкны журналк ҭрыжьуан. Убра Меҳмеҭ Феҭгьареи Ашанба ҳәа ажәла шьҭыхны убри ала иҩит. Издыруа убри ауп, уи ажурналқәа рҟны иҩымҭақәа ыҟоуп. Иаҳдыруеит даҽакгьы иара дышқәыԥшӡаз инаркны Кавказ аҭоурых дазҿлымҳан. Иара Ҭырқәтәыла иҭыҵуаз аусумҭақәа рнаҩсангьы афранцыз бызшәа иҵеит, ибзиангьы идыруан, аҩыратә хыҵхырҭақәа ихы иаирхәон. Хҭыск ҟалахьан абри, иахьынӡаздыруа аџьурналистын Џьалал Нури ҳәа, абри ачерқьес ҭыԥҳацәа иашакәым данрыхцәажәа, иаразнак дҿаԥшны аҭак ииҭоит. Убригьы маҷк ҳалацәажәарц сҭахын. Нас убри аамҭазы Истамбул ақалақь аҟны аԥсуаа, кавказуаа акы зылшоз, зхәыцра бзиаз ауаа ыҟан, аха иахьа ишыҟоу еиԥш, уи аамҭагьы иҩыз-ҩуаз, знапы акалам зкуаз рҳәоит, убас ҳуаа маҷын нас. Убри аамҭазгьы, нас, уигьы даара интересу ажәабжьуп. Нас Османуаа рыҟны Кавказуаа рыҳәсацәа, рҭыԥҳацәа рпозициа иабаҟоу, иаҟарҵои, аҭаацәара агарем рымҳәои, агарем аҟны инхоит, арахь даара ипроблеман убырҭ рҭагылазаашьа. Аха усгьы акы ыҟан, ишакәзаалакгьы Кавказуаа рыҳәсацәа рҟазшьа, рааӡашьа ишхараку аӡбахә зҳәозгьы рацәан. Уигьы ашьыцрагьы аанагон, аиашазы. Убри, нас, аҭырқәа, нас, Ҩнуҵҟа ҳҳәынҭқарра аншьақәыргылуа, иурыҽхәаша аҳәсацәа аҭырқәа ҳәсацәа ракәзароуп. Ус ауми, дурыҽхәозар, аҭырқәа хаҵа дурыҽхәароуп, аҭырқәа ҳәса дурыҽхәароуп, урҭ рҟазшьақәа урыҽхәароуп. Аха Истамбул убас акы ыҟан. Ҿырԥштәыгас иалырхуаз, ахәыҷы ааӡара аганахьалагьы, ахымҩаԥгашьа аганахь, зегь рыла Кавказуаа рыҳәсацәа ракәын, ачерқьесцәа рҳәон, нас, Кавказуаа зегьы рзы ачерқьесцәа рҟазшьа акәын. Нас уи агәаанамгара зкуа аҭырқәа шәҟәыҩҩцәагьы ыҟан. Уи зыӡбахә уҳәаз ашәҟәыҩҩгьы убри аганахьала, нас, игәы иаанагоз иҳәеит. Ианиҳәа, Меҳмеҭ Феҭгьаригьы идимкылаӡеит, нас. Убри иазкны, ачерқьес аҳәсацәа ирызкны ҩ-шәҟәыкгьы иҩит, акы акәӡам. Рхымҩаԥгашьа, рҟазшьа, зегьы зныԥшуа ҩ-шәҟәык иҩит убри аамҭазы. Иахьынӡаҳдыруа, Омар Бегәаагьы иҩызцәан. Иара Омар Бегәаагьы џьара иҩуеит, сҩыза бзиа, сашьеиҳаб еиԥш ҳаҭыр иқәысҵон, даара ҳаизааигәан ҳәа. Иара аҵарадырра аганахьалагьы еиҿырҵаауаз аԥышәеимдарагьы рыман, иахьынӡаҳдыруа. Иахьагьы аимак-аиҿак ацуп Фаҭгьари Ашәанба идунеи шиԥсахыз. Дҭадырхо, мамзаргьы ус иԥсҭазаара далҵуа. Убри аганахьала иахьынӡаздыруа иҿыцу аматериалқәа аашәырԥшит, убригьы ҳалацәажәарц сҭахын. Меҳмеҭ Феҭгьареи Бигәуа Омери 10 шықәса рыбжьоуп. 10 шықәса рыла Меҳмеҭ Феҭгьареи Бигәуа Омер диеиҳабуп, аха нас мҩак еицықәын, еибадыруан, саргьы издыруа убри ауп. Бигәуа Омер иӡбахә имаҷымкәан иҳәалуан Меҳмеҭ Феҭгьареи. Нас агәаӷьра сымҳәеи, уажәы аԥсуаа убас ҟазшьак ҳамоуп ҳара. Нас ҳаԥсуазтәугьы убриоуп. Ианаҭаху, ҳмалгьы ҳгәаӷьуеит, ҳаԥсгьы ҳгәаӷьуеит, иаҭахызар, аиашазы. Нас Меҳмеҭ Феҭгьареигьы дызҭагылаз аамҭазы, шәазхәыц, уажәы Германиа модельс ишьҭыхны, аҭырқәа нас Ҩнус ҳәынҭқарра шьақәдыргылеит убри аамҭазы. Германиатәи амодель иудыруеит, Гитлер иаҟаиҵаз, адунеи иазиуз, убри амодель зшьақәдыргылазгьы убри аамҭақәа рзы, нас Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра шьақәзыргылаз раԥхьа аруаа роуп, аруаа аинралцәа роуп. Урҭ зегьы раԥхьатәи рҵара ма Германиа аҵара рҵеит, ма Германиантәи иааз аинралцәа ирааӡеит дара. Рхәыцшьагьы урҭ иреиԥшын. Убас аамҭак азы, амчгьы дара рнапаҟны ииасит, исымҳәеи, асудқәа шьақәдыргылан, ирласӡаны аӡбарҭа ҭыԥқәа шьақәдыргылан, 15 000-ҩы ҩышықәса рыҩныҵҟа икнарҳаит. Ари аҳәынҭқарра даҿагылоуп, ари аибашьраҟны дмеибашьӡеит, ари ани ҟаиҵеит, ари ари ҟаиҵеит рҳәан, убри аамҭазы аҭырқәа ида аӡәгьы абри аҳәынҭқарра аҟны аҭырқәа бызшәада, аҭырқәа милаҭ ада акгьы ҟамлароуп ҳәа ихәыцуа ауаа иахьынхауа уқәгыланы, Кавказуаа ирызкны, ачерқьесцәа ирызкны, иалзар аԥсуаа ирызкны ашәҟәқәа иҩуа, мамзаргьы, ишԥарҳәои, угәаанагарақәа уҳәо уаналагалак, уи рыдыркылаӡом. Аҳәынҭқаррақәа зегьы рҟны иҟоуп, Ҭырқәтәылагьы абыржәгьы убри ауп ирҳәо. Ҩ-ҳәынҭқаррак ыҟоуп Ҭырқәтәыла ҳәа ирхәыцуеит акы, азаконала зусқәа зыӡбо Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра. Егьигьы, азаконала ирзымӡбо аусқәа маӡала ирыӡбо иҵаулоу аҳәынҭқарра ҳәа ажәак ыҟоуп Ҭырқәтәыла. Усҟан убригьы аҳәынҭқаррагьы шьақәгыланы иҟан. Гәаанагарас исымоу убриоуп, дшыԥсыз ус рҳәоит, аус иуан иара. Ианшьа иусурҭаҟны аус иуан, ҳан дук аҟны. Убра ҳан амца акын, дзацәымцаӡеит, алҩа дахәаҽит ҳәа. Иузхаҵаӡом, изузхамҵуагьы убриоуп. Иара абҩарҿыра аганахьала дырҵаҩуп, дспортсмен дууп, зегь рыла дықәԥаҩуп, абҩарҿыра ҟаиҵоит, ани ари ҟаиҵоит. Алҩа дахәаҽӡом. Аҩбатәи аетаж аҟны дынхоит, аԥенџьыр аҟынтә дкылԥар дызцоит, алҩа, амца даблит уҳәар ихасҵоит, аха алҩа дахәаҽны дыԥсит ҳәоуп ишырҳәо. Са сгәаанагара, ас сазхәыцт, анс сазхәыцт, нас иҟаиҵаз сахәаԥшит, Уи аамҭатәи ахәыцрақәа, иара идагьы ус иршьыз рацәоуп. Саназхәыцлак, нас, зегь рыла убас ауп сзымҳәозаргьы, агәаанагара ду сымоуп, уи дыршьын, алҩа дахәаҽызшәа ҟарҵеит ҳәа сазхәыцуеит. Иуадаҩуп, нас, дырраҭарак аҳәаақәа ирҭагӡаны Фаҭгьыри Ашәанба инысмҩа азааҭгылара, аха иара иҭынхеит, иаҳҳәап, иҩымҭақәа. Макьана рыцҳарас иҟалаз уи ҳаԥхьартә иҳамам, еиҭагаӡам. Аҵыхәтәан исҭахын лкаақәак ҟаҳҵарц. Нас иҩымҭақәа, иалызҵаауа иҩымҭақәа еиҭагатәуп, зегь раԥхьа иргыланы излаҳахәо, убри аамҭа аганахьала, уи аамҭатәи Кавказ уаа, мамзар Ҭырқәтәыла аҭагылазаашьа аганахьала, документ бзиоуп ҳәа сазхәыцуеит. Аҩбатәигьы, абри ачерқьесцәа рхырҿиара даҿагыланы иҩыз арзаҳалқәа ирласӡаны еиҭагатәуп. Уаантәигьы иалызҵаауа иаҳҵо маҷым ҳәа сазхәыцуеит, сыздыруам. Ашәҟәқәа имаҷымкәан иҩхьеит, нас, уи ачерқьес аҳәсацәа ирызкны иҩит, ачерқьесцәа рҭоурых иазкны, ачерқьесцәа зеиҳәо, нас, аԥсуаа, адыгаа, убыхшьа, Кавказ уаа ирызкуп, убарҭ ирызкны ашәҟәқәа имоуп. Нас ауаҩы ихымҩаԥгашьа иазкны шәҟәык имоуп, раԥхьатәи ишәҟәы ҳәа издыруа убри ауп. Уи ашьҭахь, нас, ииҩыз, аха аҭыжьра изын ирымҭаз, лезги амилаҭ ыҟоуми, ари Дагестан инхо, лезгицәа ирызкны ашәҟәы имоуп. Ашәҟәқәа маҷӡам, иҟоуп, аха аамҭа змоу, иалызҵаауа, Осман уаа рыбызшәа здыруа, џьоукы еиҭаргар иҳахәоит ҳәа сазхәыцуеит, сыздыруам. Иара ианар мза азыҳәан ауп иԥсҭазаара даналҵыз, 41 шықәса дшырҭагылаз. Иуҳәар ауеит, макьана иҭәымҭахьгьы дыҟаӡамызт ҳәа. Аха зегь акоуп, аҭоурых аҿы ихьӡ аанхеит, иахьышьҭа аанижьит уҳәар ауеит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит уахатәи ҳаиҿцәажәараз. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуаат, абзиараз.